Jotono lamsogo The Secret Life Daily Channel norok manai Thaniel Thimani to jotono saimano haidiba fiaba tini angta mukongno sana naitong hunba jara o manai Thaniel no Bwnairok Somendra and Santosh Rakesh borokno tabubo naitugui rombui Manjak kha aboni bagwino sung okong nokok sana klayo jara o Bwnairok no daktino naitugui romnani bagui tabo khinge biangobo kamailai tongbakya borok khanai hino salsa social media phai kok ma safainai tawan chudi norok yoka hanai jingle je manjak sa justice naino tongnai norok no tamni bagi bukha o kok joto lukurok no norok ma sanai social media o phai o dino norok manai Thaniel song no buya bui kok kusang bai sawi rohar kanke tabuk norok obo hakida khari tongani nangkhamu tabo ke khangre rok hakoro hama haikese habui tonglai ju biang obo khari haipana norok yok lak daktino manjaknai haino hai sungjotono nukha munai Thomas Thimani Tamoni Bagwi Thwikha tei bini bwkhao tamo kosto tonggui bo thunani nangkhana tabo bo kahamke sain Manjak kha phia bini bwkhao kaisa reason tongo haini bagin to bo thunani nangkha haidiba manekhe kaisa problem tongoda bini bwkhao abnatino sung kahamke saimana nango tamni hinmale bo Tamoni Bagwi Thwikha abnatino joto lukrok bwkhao sungmung haidiba manekhe sabuni jara tui munai Thomas Thunani nangkha aw sung oboni bagwi justice mainasak sung video update ribunyo tongnai hinke joto sikla tei siklirokno kaisa kokno sanai hamjakma hamyaya do hamjakma angkha kahamno phia sung logo tabukni jorao hamjakma ni bagwi thwilaimani tei hamjakma no mayangui phajisai thwilaimani rok sung kabangma nogo henke nung thwike no da nini o hamjakma ni success ngai thangnai nini life je problem ngai tongmani joto success ngai thangnai phia nini o khao je hamyano tei wan chukun abo belaino hamyangai no thangnai nini ma babu song slai nini hamjakma kuni dino tori manja nini ma babu song se sal tal phunuk nai nung borok no se hamjakna ni bisik dorkar tamni hinke borok ni maya angka o maya na sung tambai sujanai kono mungsa bai je sujana kri hamjakma ni borok no maya hinke thwinani okko gya hamjakma borok no manliya hinke nung wanchukdi bobai nung malai thai kri ni bagai malaliya yes okko blaina kubai nor kubuni khnaka hamjakma ni borok no manliya hinke nung wanchukdi just ang bobai malai thai kri ni bagai ang bobai malaliya ni khao o wan chumung tonga nai hinke joto no ang kaisa kono sanamu chungo jeng obona tei jeng update ribunyo tongnai please subscribe khai toni de se pro sung YouTube video upload kai gan ge